Вести Дагестан. Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалай ФМ тӀушлий ххюва варяхва, Дербентлий тӀушлий мукьва урчӀва, Хасавюртлий тӀушава цащатай зюн салам ращал Дагъусттаннал хабаррутӀисса информациялул программа, дачин дурну бурана Аминат АхӀмад. Режиссёрнал пультрал чӀа бур Светлана Саидхусейнова. Цал кутӀану бумунни. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Васильевлул хӀукму бунни республикалий цӀусса коронавирусрал инфекция инсантурал ухпивхьун къаритансса хӀадуршинна щаллу дан. Щалагу хӀукумат ращал цачӀуну Дагъусттанлулталгу халдигьлай бур хӀукуматрал агьамур закондалу бунсса дахханашиннарду. Роснефть, Дагнефть дисса компаниялул ккелучийтурал баян бунни, шагьрулул школардал оьрчӀал данив ялахьи чӀумур тӀутӀал композиция тӀисса акция. Дуниялул хабарду. Утти веннава цайминна гьарта-гьарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Васильевлул хӀукму бунни республикалий цӀусса коронавирусрал инфекция инсантурал ухпивхьун къаритансса хӀадуршинна щаллу дан. Мартрал 19-ннай шинмай регионалий тӀайла къануклан тӀиссар чӀявусса инсантал бавтӀусса мероприятиярду. Коронавирус януличин дурсса кӀантӀурдай бикӀсса инсантал макъун-майзана шайхту аьркинссар ва телефоналин оьвчин: 76-79. Ва 24 гьантул мутталий кьатӀу-къа буккан аьркинссар. Къуллугъирттал идарартай щаллу дуллан аьркинссар дезинфекция, монополиялин къаршисса органнугу ялу дарцӀуну тӀикӀан аьркинссар багьри цалий бацӀан баврил. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Владимир Васильевлул ситуационный центрданий тӀайла дуркунни республикалул шагьрурдал ва районнал бакӀчийтур ращалсса видео кьяйдалийсса конференция. Ана вархъиннарийсса штабрал ккелучи, цалчивма вице-премьер Анатолий Карибовлул чӀурчӀав дунни коронавирусрал инфекциялул къашайхьусса цуя ца инсанттигу республикалий януличин къавуширий. Медицина катастроф тӀисса центрданий сакин дурну дусса регионналул кӀирисса линиялул даву. Ялу бавцӀуну бусса регион медициналул маскардал щаллу баврил ва дуки-гьачӀаялинсса багьрал. ХьхьирхӀил гьаварал ва машинартӀу бачайсса пунктирдай паччахӀлукьрал дазу лакьлакьисса чӀумал хъинну ялу бавцӀуну буссар къашайсса инсантал дазуй къалахъаншиврул. Ххал бувссар 25 азаруннай ливчусса транспорт, диагностикадан лабораториярдай дирхьуну дуссар аьркинсса кьайкьуй. Владимир Васильевлул оьвчаву дунни шагьрурдал ва муниципалитетирдал бакӀчийтурайн кӀантӀу кӀантӀурдайсса тагьардар ялу бавцӀуну бикӀаву. Медициналул идарарду дикӀан аьркинну дур хӀадурну, коронавирусрал лишанну дусса инсантал бучӀарча кьамул бан, тӀийурцӀулу сагъшивду руччаврил министр. Роспотребнадзорданул вакилтал буслай бур чӀявусса инсантал оьртӀий буртӀи лабораторный ххал-бигьавуртӀу даврил хӀаккъиравусса суалларщал. Цалчинсса ххал-бигьавуртӀу дантӀиссар чил хӀукуматирттӀа бувкӀусса инфекциялул лишанну яну лирчусса ва гьуттурдал къашавайсса инсантурай. Шарвалил хозяйствалул министрнал бусаврин бувну, дуки-гьачӀалул чулухъасса суссу кьушинна къа дикӀан тӀий дур. Владимир Васильевлул бигар бивхьунни дуки-гьачӀалинсса багьрал бакъасса аптекардавусса даруртталмий багьралгу ялу бацӀан. Ва тагьар ишла дурну авадан хьунну тӀисса инсантал бухьурча, закондалин бувну жаваблу бантӀиссар. Совещаниялул хӀасиллу дуллай Владимир Васильевлул чӀурчӀав дунни регионналий душиврий 3 миллиардрай лирчусса харжлугърал луртан. Аьркин дагьарчан ишла дан, харжлугърал луртан дикӀан аьркинссар муниципалитетирттайгу. Вай гьантрай республикалул аптекардай базардаву тучаннай дукиялул ва дарурттал хӀаккъиравусса аваза гьасхьуну бур. Цаппараласса дагъусттанлултал багьу-бизулул къартравусса тучанная машалласунсса дуки-гьачӀа къаличӀлай дуртӀисса бусу къакурдайн бивну, дукиялул луртанну дихьлай байбивхьуну бур. Властирдал оьвчаву дуллай бур дагъусттанлултурах авара гьас къадуллан чӀярусса дукиялул луртанну дуллан аьркиншинна дакъашив буслай. Дуки гӀяйчӀиллинсса багьраялул бавцӀуну буссар. МахӀачкъалаллал кӀилчиммул базаллул дирекциялул бусаврин бувну, базаллуву зуруйсса 40-нула 60-ннал лултӀарну дусса дур. Жула агьали цал байбихьунни медициналал маскарду ласлай. Утти тӀурчча бувкӀунни дукиялин. Нушшул бувцӀусса ккамазру инсантурал хъхӀемала бунни. Базаллуву зузисса кьайдуххай рагьим абатсав буслайур. Кьурашинал Мутталива даврийзи укунсса ишцанна кьаккавкшиву. ЯлачӀавну ласлай бусса бур пиринж, гречка ва ини кьали. Даххул цала кьайкьуй дахлай бур паракьатну журналистурал буллусса суаллахьхьунгу разий бакъа жавабру дуллай. Циппа инсантал тӀурчча ласайсса дукият тӀининкунма ласлай бурутӀи бур луртанну дуллали шиврий мукӀру къахъанай. МахӀачкъалаллал хъунмур базаллуву тӀурчча багьриллахъ хьунучӀалай бакъа. Монополиялин къаршисса къуллугъру ялув бавцӀуну буссар базардавусса багьрал. МахӀачкъалаллал хъун базаллул директор МахӀаммадсайгид Алиевлул бусаврин бувну, базаллувун буклакӀисса инсантурал ккял чӀяру шаву дакъа, багьрал чулха дахханашинна хьуну дакъа. Арасат Федерациялул президент Владимир Путиннулгу чӀурчӀав дунни дуки гьачӀиллул луртан дуллансса аьркиншинна дакъа шиврий. Роскомнадзорданул баян бунни, коронавирус рацӀун бягьусса щалмахъсса информация багьу-бизалул къартравухъ бив буллалисса инсантал жаваблув буллан тӀиссартӀи. Мунин сававгу хьунни, интернетравухъ бивхьусса 111-ния коронавирус дирчӀандансса даруртӀу гьаварва вертолётрай пурхтӀун тӀиссартӀисса хаварду. Цаппарасса инсантал хъинну нигьа бувсунни му информация байайхьту. Цаппарассагу мунинна дагьайсса видеорду ласлай, жавабран митту ппив дуллан бивкӀунни. Му информация ппивусса инсанялун личинарчча, низам дуруччай зузалтрал му законалин бувну жаваблув антӀиссар. ЦӀанасса чӀумал Роскомнадзор ялув бавцӀуну буссар интернетрав бихьлахьисса щалагу коронавирусрайн багьайсса информациялул хъирив. Щалагу хӀукуматращал сачӀуну дагъустанлувталгу ххал дигьлай бур хӀукуматрал агьаммур закондалувунсса дахханашиннарду. Апрельданал 22-нний агьалинал тӀайла дуккантӀиссар Конституциялувунсса дахханашиннардухсса чӀулду булаву. Ми дахханашиннардаву бур Ватан дуручлай бикӀбиннал аьпаъ-абадбан аьркинссартӀисса ва тарихрал тӀайла шиву дуручин аьркинссартӀисса пункт. Жула совет агьалинал вирчив шиванминнал хӀекьсса къачагъшиву цукунчӀав даччин къадурну ккаккандан аьркинссар. Роснефть, Дагнефть тӀисса компаниял калавчитурал баян бунни, шагьрулул школардал оьрчӀал дянивсса «Ялахьхьи чӀуммур тӀутӀал композиция» тӀисса акция тӀиртӀушив. Акция хас дурсар бутталкӀантӀул цӀанийсса дявилуву ххувхьуну 85 шаврил байрамналин. Дагъусттан Республикалул Халкьунал Мажлисал депутатал Далгат МахӀачев ва Муслим Гьиндиев даврил аьрххилий кьиблалул Сухокумскалий бунва бивунни «Вечная слава» тӀисса аллеялин. Роснефть, Дагнефть компаниялул хъунама директор Муслим Гьиндиевлул бусаврин бувну, проектру тасдикьдайхьту, новтлил компаниялул нашалласунтӀий бур цинявппагу микку бугьансса мурхьрува тӀутӀив. Аллея щулли баврил давуртту къурталдантӀий дур майрал 5-нний. Депутат Далгат МахӀачевлу чӀан бувкӀунбял Светлана Лукичева оьруснал хӀатталли чӀансса ххуллу бишин кумаг буваратӀий. Депутатал ялттӀу бувкӀунни хӀатталливсса давурттал, миккун бувцуну бур тӀукӀ ва щаллу дурну дур видеонаблюдение. Му бакъассагу Далгат МахӀачевлу цинналарсунни дявилий гьуртту хьусса инсантурал хӀаттардийсса чартту бакьин баврил даву. Депутатал разийну ливчӀунни микку дуллалисса давурттая. Жуву сарду цӀусса хаварду. Утти вичӀи дишара хъирийсса передачалу. Хъирийсса.